Akuluakulu, makomenti ena akumandisekesa kwambiri. Mwamveti, siningakwiye iyayi. Komano ndikumangokhala ndi phwete chifukwa chokuti ndikumbukira last year 2025 yomweyi kuzafika 2024-2025 ndimati ndikayika posti anthu awawa kunditukwana apawa amanezo kuti unya uona iwe mukha ukulira ku opposition komweko mpaka na 2060 wo ukha ukulira ku opposition komweko mpaka 2060 wo ankanena choncho. Pano ndikafaka post akungotukwana basi. Zikundisekesa kwambiri osamatamawu kumakumbukira kunezo kuti kulimawa IMCP munkapanga zinthu munkaona ngati kuti inuyo mukhoza kukhala pamenepo mukhoza kukhala mukulamulira dziko la Malawi mpaka na 2060 munkadzinamiza choncho ndipo ndi mmatamawu kuyiwala zoti kulimawa mawa kumaliopa mawa kumaliopa kumaopa mawa akuluakulu ndimakhala ndikunena nthawi zonse kuti history is the best teacher.